better show me now, show me now, show me now. Cause when I take it to the floor, ooh, you gotta get down, you know what to do. Your crying shoulder, I'll be the suicide. The strength in your eyes, the color them wonderful. Stop me and steal my breath. And arrows from Finally, mountains burst through the sky. ako na gid ni. Nanagid na sa punto na magpakasal na gid ta. Thank you very much na ito naglipin pa lang ta. Wala ko nimo pasagdi. Glorify to God lang na gigayran di akong tanan. Wala na nakabalo sa atong aghan yun. Importante ang butaan. And I'll be your crying shoulder. I'll be love's suicide. Gugma dili mapahitas o no bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingon, kagustuhan, ang gugma dili masukanon. Ben, dili masukanon ha. Ang gugma mapailubon, mutuo, mulaong, o mulahutay gayon. Naaman siguro yung mga pagsulay, pero magtinambayayungay mo uban sa tabang sa Ginoo o sa council sa mga ginikanan o mga ninong sa ninang, lahutay mo, kanagin mo nilang nalaman. Wato na ko tanan, nga di ta magbulag, away lang. Hilakanay lang, kutob na diha, pero di kabiyaan. I love you lang. Marvin to give his wife, Junabel, a deliberate and significant kiss. Tulo ka minuto o 5 pwede. Legal naman. Abrihin namin. Go ahead. Larga! I'll be better when I'm older. Yan, ako na eh. Hindi na yun ko. Wala pa ko, okay. Ako na yung ipakaslan sa ibong. Wala na yung anak yun. Tinuod na yun yung anak ikaduha. Wala kay badlungon po. Sige. Isang wala lagi. Isang na kayo, mga tag, isang piso. Mag-istorya man tayo nanay, pero... Yun yung ko na dawat na ako bisag wala pa sa... Nalang mo diri ah. And I'll be your crying shoulder. Papa, no? Eh, I'll be wow. suicide. Grabe. Welcome na yung kaya sa Sadico family. Better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Final na gyud na we are legal each other. Even though na bisa na tayo anak, pero I prove myself na gusto na ko na ikaw lang gyud akong gipili. That's why gibuhat ko ni alang-alang para nimo ug alang-alang para sa atong pamilya pohon.